Oyentes, a continuacion 100.9 y Subway ta presenta nos entrevista di dia pa awe. Awe atendiendo cu e secuencia cu nos a stipula y nos ta contento cu Premier Eman despues di back for di Hulanda tambe ta cu nos despues di un siman cu nos tawata tene riba schedule, pero awe si hunto cu nos. Uh, Sr. Eman, bon dia Premier, bon bini. Bon dia, danki pa e invitacion y semper na disposicion pa comparti informacion y sigur cu Aldrich cu nos sa cu ta reflexiona riba hopi temanan importante. Premier Eman hunto cu nos riba e tema Hoffa, pero prome laga nos papia tocante resultado di eleccion na Hulanda caminda cu nos a mira D66 logra un victoria importante preta hunto cu PVV. Kico e victoria aki y e paisahe politico ta bisa, señor Eman? Tin dos factor cu ta duna nos un sentido di optimismo. Pa nos e hecho cu D66 cu ta un partido cu semper a mustra hopi interes y afeccion tambe pa nos islanan, specificamente pa Aruba, y tambe partido CDA cu tambe ta un partido cu den su programanan pero tambe den su ala científico hopi bes a duna atencion cu hopi simpatia y cu hopi interes pa nos islanan y specificamente Aruba. Cu ambos partido nos ta mantene un relacion hopi intensivo, comparti pensamentonan con nos por duna un miho contenido na Reino. Recientemente mi ta na Hulanda, a topa tambe cu señor Jetten, cu señor Bontebal y bo ta sinti e simpatia cu tin di parti di partido nei pa Aruba specificamente y esey ta haci nos toch optimista cu por sali un gobierno cu nos lo por hiba dialogo cune ariba diferente temanan importante y un di e temanan importante ta e fondo di inversion cu nos ke logra. Nos a pone un meta importante nos dilanti cu e debenan cu Aruba tin cu Hulanda pa locual ta trata e covid lening cu ta mas cu nuebe miyon florin ta pisa enormemente riba e presupuesto di pais Aruba y e interes logicamente tambe. Y pa e motibo ey ya caba na 2023 mi a bay Hulanda y awor atrobe cu un nota caminda cu ta ofrece Hulanda e posibilidad pa nos por converti e fiansa aki den un fondo di inversion. Kico nos ke men kesey? Nos no ta pidi kwijtschelding, esey lo ta un acercamento cu bo no ta gana mucho simpatia p'e na Hulanda, pero locual nos ta solicita p'e ta cu e aflossingnan, dus locual nos tin cu paga anualmente bek na e debe en bes cu e ta bay den e caha di estado Holandes, cu e ta bay den un fondo di inversion cu Hulanda hunto cu Aruba lo maneha y si nos logra haña otro islanan acerca cu nan pagonan tambe ta bay nos por haci e Koninkrijksbreed. E ora ey nos isla lo por tin tambe placa pa ora cu nos mester inversionnan den scol, den infrastructura, den barionan y nos a sinti cu un coalicion den cual CDA y D66 lo ta un factor importante, nos por tin un porta pa hiba e conversacion aki. Ok. Nos lo keda pendiente riba e ultimo desaroyonan. Awor pa riba e tema Rijkswet Hoffa. Mi por a observa, mi no ta un experto riba e tema, observa e ley y cua ta e areanan sensitivo di e ley aki y el a wordo discuti pa fraccionnan politico aki na Aruba riba e tema. Un grupo partidonan di oposicion no ta na fabor y partido avp su fraccion hunto cu Futuro ta ban bisa na fabor y a papia cu Hulanda a entrega e E akuerdo òf e lei den su forma ku awor aki e ta den diskushon aki na nos isla. Kiko bon tin den Hòf ku ta hasi ku frakshon di avp i Futuro ta bisa ta kontinuá ku e lei aki i ta bisa Hulanda ku Aruba ta di akuerdo kuné? Kiko ta e parti bon di dje? Laga nos kuminsá ku pone den e konteksto di kiko nos a haña, no? Nos a haña un bestuurlijke akkoord. ku señora Evelyn Wever Croes a firma dia kuater di yüni binti binti kuater ku ta bin e Rijkswet aki i spesífikamente praktikamente den e bestuurlijk akkoord ei tabata poni e diferente kontenidonan ku e Rijkswet aki ta bai tin. P'esei ta importante si pa den e diskushon aki esei ta hopi hopi kla. Lógikamente bo por bisa un gobièrnu nobo a drenta i e gobièrnu nobo por eskohé pa bai na un konfrontashon ku Hulanda i bisa Hulanda nos no ke atendé nos mes na e akuerdo aki, nos no ta kere den kontinuidat di palabrashonnan hasi, nos tin objekshonnan asina pisá kontra di e Rijkswet ku nos ta bisa ku nos no ta rekonosé e bestuurlijk akkoord. Pa hasi e evaluashon ei bo tin ku pisa uno e konfrontashon, e polémika ku bo ta bai krea na e momento ei, si dentro di lokual tin riba mesa i evaluando lokual tin riba mesa, si e konfrontashon ei ku tur su konsekuensia negativo ku lo distraí e gobièrnu kompletamente di su focus, algo ke focus di e gobièrnu aki ta pa bai reskatá e poder di kompra di nos hendenan. Nos tin miles i miles di hendenan pober den e pais aki. Barionan, 45 bario ku mi ta bishitando tur siman un otro abandoná. Kaminda bo ta mira deterioro, bo ta mira hopi nesidat den e pueblo. Sentronan di siudat den e mesun situashon. Aldo ta un eksperto riba e problema di desperdisio i sushi ku ta kumulando tur tur rònt di nos pais. Nos pueblo a pidi un kambio di direkshon kaminda ku ta bai duna atenshon na e temanan primordial aki di atenshon pa e poder di kompra, pa e situashon di oportunidatnan nobo ku ke krea. Si bo kier eskohé pa un polémika ku Hulanda, bo ta pidi e ora ei pa tur e energia di e gobièrnu aki bai den direkshon ei. Kiko lo hasi esei nesesario ta si bo ta totalmente konvensí ku lokual nos tin ariba mesa lo hustifiká un polémika di tanto energia y intensidad cu lo afecta directamente e direccion cu e gobierno awor lo escogi p'e. Y p'esey ta importante tambe pa bo pone banda di otro, locual bo tin awo, cu ta e ley, e LAFT, cu ta dirigi tur e regulacionnan base di cual un presupuesto ta wordo midi y bo tin e concepto di Rijkswet cu tin na e momento aki. Ora bo pone e dosnan aki banda di otro, bo ta wak uno pa cuminsa e tema ta den cua bachi bo ta bisti e mesun cos. E escogencia no ta si bo ta acepta toezicht supervision financiero si of no. Esei no ta ni na discusion pasobra esei ta algo cu ya a wordo acorda cu Hulanda y di tur e correspondencia ora cu Hulanda rabia masha hopi mes cu e gobierno di señor Evelyn Wever-Croes cu parlamento a cambie y a bisa mi ta trek terug mi ta corda cu di biaha señor Evelyn Wever-Croes a bay pidi nan no trek terug pasobra e impacto ariba mercado internacional financiero si Hulanda mustra cu e no ta pone su mes mas responsabel pa e situacion financiero di nos pais ta bay afecta e rating di Aruba di biaha. Y ora bo pone e dos leynan aki banda di otro, bo ta mira uno cu tur dos ta regla e mesun cos, e toezicht ariba e presupuesto, y bo ta wak un diferencia toch favorabel pa Aruba den e sentido cu e normanan na cual e presupuesto ta worde midi ta laga mas spacio pa inversion y tambe e normanan ta wordo acopla tambe na algo cu ta sumamente importante ta cu si en caso bo conoce un momento den bo historia den bo futuro un caida di bo economia mas cu 1.5% di bo GDP Banco Central por haci un evaluacion cu ta bay Rijksministerraad a base di cual bo por desvia di normanan. Un di e motibonan cu semper mi tabata tin temor pa un toezicht pasobra nos conoce historia di Aruba, no solamente di Aruba, di hopi pais. Na Merca ora cu tabata tin e crisis di e recesion grandi na Merca cu a bin cu tur e impulsonan economico cu a crea leynan di sosten pa hendenan di menos recurso, cu a haci trabounan di infrastructuranan grandi, Merca a fia placa pa sali di e recesion. Aruba a haci esey na diferente bes den su historia. Den añanan cincuenta, ora cu e refineria a automatisa, miles di hende a perde nan trabou. E gobierno di tempo ei dirigi pa señor Juancho Eruskin a tuma un riesgo financiero y a bisa nos tin cu pone un pilar economico nobo na Aruba y Aruba a haci algo cu dentro di e e e leynan cu tin awendia di toezicht lo no tabata posibel. E propio gobierno a pone placa den un compania anonimo cu yama Aruven y a crea prome hotel Aruba Caribbean Hotel. Dentro di e constelacion cu estatal ku nos tabata tin, esei tabata posibel. Na aña 85 ora refineria a sera definitivamente, miles di hende sin trabou. Tempu ei dirigí pa Prome Minister Henny Eman a diseñá un plan pa redoblá e kantidat di kamera den hotelnan Aruba, duna garantia, duna empuje pa hotelnan bini, atrobe e spasio ei finansiero ku tabata tin den e konstelashon ku nos tabata tin sin e tipo di supervishon ei tabata posibel. Semper mi tabatin miedo ku si un dia atrobe algo asina sosodé, mi a eksperensiá parsialmente un krisis asina, 2006, 2007, nos a drenta na 2009, tambe nos mester a duna inyekshon finansiero ku si bo no tin e espasio ei, e ora ei, un momento ku bo tin un krisis lokal, e por bira difísil pa konvensé Hulanda ku bo tin ku hasi invershonnan importante. Kiko bo ta mira awo den e Rijkswet ku no tin den laf? E Rijkswet ta tene kuenta ku esei. E Rijkswet ta bisa ku si un momento bo GDP kai, Banko Sentral por traha un rapòrt i bisa Hulanda, wak, bo GDP a kai, duna nan spasio finansiero pa injektá pa rekuperashon ekonómiko. Esei kaba ta un bentaha grandi kompará ku e laf ku nos tin na e momentonan aki. Sin embargo, den e kombersashon ku eks premier Wever Croes huntu ku nos kiden, e ta bisa ku e bestuurlijk akkoord a wòrdu tabata un letter of intent e no ta bindend, esei ta uno, i ku Hulanda a añadí un poko veneno den e den e bestuurlijk akkoord di mas punto ku ta limitá Aruba di sali di e supervision y cu condicionnan cu ta limita democracia, rol di parlamento. Dos tres punto. Laga nos cuminsa na e prome punto. E ta un letter of intent of no? No, absolutamente. E ta un bestuurlijk akkoord. E nos ta yama un MOU. Dus e ta un akkoord entre dos gobierno. Hulanda a añadi cosa den? E ta importante pa nos realisa tambe, no, cu ora bo firma un akkoord, Ta un akuerdo bo firma entre dos pais i e ta hopi importante pa bo mantené si e nivel di madures ku bo ta rekonosé un gobièrnu, despues ta bin un otro gobièrnu, esei ta lokual hopi bes nos ta wòrdu mirá komo paisnan ku no tin gobernashonnan na e nivel madurá ku mester tin, ku tin rèspèt pa akuerdonan sea ta ku sindikato bo a logr'é òf ku bo a logr'é ku otro gremionan, kosnan ku un gobièrnu mester tin kontinuidat den dje. Sigur ku un otro pais, sigur den Reino. E ora ei Mi no ke drenta den kualifikashonnan di un eks prome minister, mi ta spera ku kada un di nos laga e legado di e posishon ei tòg na un nivel, pero pa un hende bisa ku ta just un letter of intent, esei ta sumamente lamentabel. Di dos, Hulanda a añadí kos den dje? Absolutamente. Nos a drech'é so na kaminda I esei ta algo ku ta hopi obvio tambe for di e kantidat di kambionan ku tin ku ta na fabor kompará ku e laf. Si bo mira e echo ku nos por dirigí un ekonomia ku konosé retonan ku invershonnan atrobe basá ariba lokual nos a logra. Aparte di esei tin un redukshon grandi di interes. Mi ta bisa hopi bia ku mi kolega Geoffrey Wever, p'e esei ta esun ku ta pisa hopi naturalmente, ta traha diariamente ku e finansas públiko, e ta krea spasio pa nos por perkurá pa nos hendenan a base di e akuerdo aki nos ta bai haña interesnan hopi redusí ku ta bai bira mas ku seishent miyon florin den e siguiente añanan di redukshon di peso ariba nos komunidat. Pero pa mi e parti mas importante ta E hecho ku dentro di Reino Holandes awo nos ta kreando un klima kaminda ku huntu nos por bai enfoká ariba e kalidat di bida di nos hendenan i nos no wòrdu distraí den un polémika. I den tur sentido e Rijkswet aki ta eksaktamente lokual e bestuurlijk akkoord a bisa i pa nos ta hopi importante tambe pa mustra ku ta e mesun ekspertonan. Ku nos a bin haña ta hibando e negosiashonnan aki, a hiba e negosiashonnan te final dirigí pa personanan di Directie Financiën, di Directie Wetgeving, un gran personalidat ku ta señora Milly Schwengle ku pa hopi aña tabatin posishonnan sumamente rekonosí, a liderá henter e negosiashonnan aki i sigur un di e personanan aki ta personanan ku no tin e kapasidat pa lo a saka lo máksimo di e akuerdo aki pa e ta na fabor di pais Aruba i ku e rèspèt ei tambe mi ta haña persona aki mester wòrdu tratá i ta poko lamentabel ku e mesun personanan ku a traha ku e persona ke awe ta tira nan bou di bus di e manera aki komo si fuera ku lokual a wòrdu lográ no ta e máksimo ku nos por a logra. Señor Otmar Oduber di partido PPA y su lider di fraccion nobo tambe tabata den nos programa y nan argumento ta cu entre otro e Hoffa ta limita, e ta reduci e democracia, e derecho democratico di Aruba, e rol di parlamento y eigenlijk democracia y status aparte. Dado momento ora cu nan a splica con Aruba por sali, cu dado momento tin 150 miembro di Tweede Kamer cu tin cu bay evalua Si Aruba por sali di un tipo di supervision asina, esaki ta bira algo cu ta Aruba ta lomba contra muraya den su propio status aparte. Kico señor Eman ta comenta riba e posicion cu PPA ta ta bisa y ta argumenta? Esaki ta incorecto ora bo just wak e hoffa. Pa bo por mira e tema aki bo tin cu bay bek na e LAft cu di momento cu Aruba a bay di acuerdo cu Hulanda ku pa lokual ta trata e presupuesto nos ta bai tin normanan kaminda ku nos tin ku atené nos mes na e normanan i den kaso ku tin un konseho di CAFT ku bo no atené bo mes na normanan ku bo por haña un instrukshon di Rijksministerraad pa bo korigí bo presupuesto esei ta e momento ku bo a yega na un akuerdo ku Hulanda ku riba e parti di e presupuesto finansiero di pais ku bo ta kompartí un responsabilidat ku Hulanda pa lokual ta trata e supervishon. Esei no tin nada di meka ke e Rijkswet, esei kaba a bini huntu ku e LAFT i e CAFT ku tin komo supervishon. E bachi simplemente ta un bachi ku awor ta un landsverordening i despues ta bira un Rijkswet i logicamente un Rijkswet tin su proceso pa cana i si no ta cu nos a conoce un momento cu algun parlamentario di fraccion di mep sin a consulta cu Hulanda a bay cambia e LAFT nos lo no tin un Rijkswet awe pasobra Hulanda a base di negociacionnan cu ami a hiba a duna nos e konfiansa ku no ta bin un algemene maatregel van Rijksbestuur, no ta bin un Rijkswet manera ku nan tabata deseá e tempu ei, pero ta bin un landsverordening den kual Aruba mes ta regulá e supervishon, den kual Hulanda ta hunga un ròl i tabata tin un bepaling skibí den dje ku e LAFT no por wòrdu kambiá sin ku bo a dialogá ku Hulanda riba esaki. Tras di lomba di Hulanda Algun parlamentario, hunto cu señor Evelyn Vercruz, cu ta bisa cu e no ta sa di nada, pero bo por imagina bo mes cu miembro di fraccion ta cambia un co, anto bo no sa di nada, a dicidi di cambia e LAFT, kitando e parti caminda Hulanda tabata hunga un rol den e supervision, y esey a haci cu Hulanda bisa e ora ey mi no tin confiansa mas pa laga esaki den un landsverordening y p'esey nos a haña Rijkswet. Esey ta e berdad di e Rijkswet awe. Nos ta sacando lo maximo for di e Rijkswet aki pasobra e ta un realidad cu nos haña cu e bestuurlijk akkoord y awor nos ta haciendo e algo cu nos por traha cune y algo cu ta laga e espacio pa nos por tin e calidad di bida pa nos hendenan e atencion pa nos hendenan. Señor Oduber a forma parti di di e mesun gobiernonan di e tempo ey cu den coalicion cu cu mep. Nos no a tende e tempo ey ningun protesta kontra e hecho ku a kana e kaminda aki ku awe nos ta den e situashon ku nos ta. Ke men pa nos esakinan ta diskushonnan polítiko tin bes tambe ku un falta di nivel i madures pa por mira e konteksto grandi di e Reino Hulandes ku nos ta forma parti di dje i ku ta esensial tambe pa e Staats Aparte por wòrdu salbaguardiá. Nos ta biba den un mundu altrek hopi hopi turbulento, un mundu ku ta hopi globalisá tambe. Ora bo mira tur e evaluashonnan ku ta wòrdu hasi di Aruba su finansas públiko. Dor di Standard and Poor's. Ora bo mira di Fitch Ratings, ora bo mira IMF, un di e puntonan pa cual cada bes nos ta haya un parti positivo di evaluacion ta pasobra cu tin un governance structure den cual Reino Holandes ta envolvi. P'esey na momento cu Hulanda a bisa mi ta bay trek mi mes completamente terug, mi tin documentacionnan, cartanan caminda cu señora Evelyn Wever core bisa nan no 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 por fabor no trek boso terug pasobra e sa kico ta e consecuencia. Awe den oposicion por ta ta papia un otro idioma pero pa e mundo eyfonan awendia Hulanda ta den un Union Europeo caminda cu locual ta normanan di presupuesto ta normal cu paisnan cu ta acopla na otro ta haci palabracionnan na cual nan ta wordo midi den e mundo mas internacional den momentonan aki por ta sin ley of cu ley bo ta mira cu bo ta wordo midi na e governance di bo finanzas publico y e ta e governance aki ta sigura si bo tin acceso na finanzas internacional of no y esey ta un realidad ke men bo por dicidi di tin ningun governance pa bo finanzas publico y haña bo den situacion manera paisnan hopi pober den e mundo aki cu ta bisa cu nan ta totalmente independiente pero de facto nan ta totalmente dependiente pasobra nan no tin finanzasnan structura, nan no tin un economia stabil, nan no tin ningun perspectiva economico pa futuro of bo tin un governance structure cu ta duna bo e confiansa ey mientras cu e ta mantene e espacio cu bo mester pa bo garantisa calidad di bida pa bo hendenan. Sin embargo awe señor Eman mes tambe tin un miembro di parlamento di partido avp cu awor aki ta opone e e ley di Hoffa. No so sa si ta un of ta dos of mas. Den un entrevista señor Eman a bisa esaki ta sosode den un partido bo ta haya bo cu tin miembronan cu tin opinion diferente. Con ta cu e oposicion baña me e posicion cu señor Mike de Meza a tuma pa oponé e lei awor aki i bisando ku si henter Aruba ta di akuerdo, mi ta di akuerdo. Awor nos no sa kon e Aruba lo bai di akuerdo kinan, pero kon señor Eman ta ta mira padilanti kon ta bai resolvé esaki pa tin e sosten den parlamento. Ala e sosten t'ei no, tin djes un miembro di parlamento a entregá un moshon den kual nan ta puntra gobierno pa kana e kaminda pa bai Raad van Advies i buska e konsehonan pa e proseso en todo kaso di parlamento su envolvimento ta keda salbaguardiá tambe ku tur e konsehonan pasobra ainda e lei tin ku bin parlamento di Aruba. Mi ta sigur ku señor de Meza ta hasi e evaluashon aki tambe a base di eksperensianan ku ta tin ku na momento ku bo mester espasio finansiero ta importante pa bo tin e outoridat tambe pa tuma e desishonnan i ku bo no wòrdu limitá. Nos tur a eksperensiá kiko esei ke men, ke men den sentido ei e preokupashon aki ta komprendibel i na e mesun momento nos ta spera logikamente ku dentro di e frakshon di avp pa lokual ta trata e meta mas grandi di kontinuidat di gobièrnu tin djes dos miembro solido ku ta kompartí e responsabilidat i kompromiso ku nos a haña den e elekshon. E elekshon aki a bai ariba kon nos a saka nos pais for di e crisis social economico cu ta den, con nos ta mehora e poder di compra di nos pensionadonan, manera cu nos a haci cu aumento caba di reparatietoeslag, con nos ta duna nos hendenan un cuido mas husto, manera nos a haci tambe cu mehoracion di e pakete di remedinan di azv, cu e aumentonan di bijstand cu nos a introduci y un cantidad di Oumentonan adishonal ku nos ta bin kuné e aña aki pa 2026, nos ta kontinuá oumentando e penshun di nos grandinan, nos ta bay sigui traha riba esnan di mas vulnerabel den nos komunidat i nos ta kuminsá ku un proyekto grandi di bibienda, un plan nashonal di bibienda, kaminda ku diferente institutonan manera RCCA, APFA, apa, tur lo ta envolví den mas di dos pa tres mil kas ku nos tin ku traha den e siguiente añanan pa nos komunidat. Ja. Mi último pregunta promé ku nos bai break i bin ku preguntanan di komunidat. Mi tabata purba komprondé kiko ta e argumento di profesornan na Hulanda. I profesor Elsenga, na mi mihor konosementu, ta bisa ku un redukshon di asina hopi poder di un partner den Reino mester a pasa prosedimientonan via artíkulo 55 di Statüt. Pakiko gobièrnu a skohe, e ta bisa, ban pone un otro kaminda i no consensus na Aruba òf via di e lei di consensus. Pasobra ta un consensus E ta poko humoristiko ku e propio señora Evelyn Wever-Croes ku a firma e bestuurlijk akkoord awor na sinku pa diesdos ta bai puntra konseho di un profesor si e bestuurlijk akkoord ku el a firma ta en pugna ku reglanan di statuut. Mi kere ridíkulo, ridíkulo. Mi kere un hende ku un tiki seriedat por bin ku un argumento asina n'e momentonan aki. Pero p'e merito di e profesor, no? Pa lokual ta señor profesor Elsinga ta un profesor hopi rekonosí. Sin embargo mi tin ku bisa ku e tema di lokual Aruba ta akordá ku Hulanda ariba supervishon finansiero den e Rijkswet no ta nada mas ku lokual ta tin den e LAFT kaba. Ke men no ta awo ku bo por toets ku kompartí e responsabilidat pa bo finansas públiko huntu ku e gobièrnu di Reino si esaki ta empugnan ku e statut ya kaba esei tabata un momento ku nos a krusa na momento ku nos a bin ku e laft. Ke men e argumento aki ta un argumento basá ariba e pensamentu ku finansas públiko ta un landsaangelegenheid, no ta un koninkrijksaangelegenheid, pero esei bo por akordá kosnan ku ta koninkrijksaangelegenheid bo por hasi landsaangelegenheid i kosnan ku ta landsaangelegenheid bo por hasi nan koninkrijksaangelegenheid i dentro di e akuerdonan ku a wòrdu lográ tantu na 2010 entre Kòrsou ku Sint Maarten a pone ku pa lokual ta trata e presupuesto tin normanan ku ta wòrdu geregeld op koninkrijksniveau. Den e LAFT nos a bisa e mesun kos i awor den Rijkswet ta bisa e mesun kos. Na e momentonan ku nos a traha ku e LAFT te ku awor ku tin supervishon finansiero op koninkrijksniveau, nos no a konosé ku esaki tabata un opstákulo pa Aruba, ke men nos no ta verwagt ku esaki ta tampoko, pasobra ta e mesun supervishon den un bachi di di legislashon diferente, sea ta un landsverordening, e ta un rijkswet, pero e supervishon de facto, materieel, nada no ta kambia, al kontrario, inhoudelijk, Pa manera ku e normanan ta wòrdu deskribí i manera e exitbepaling ta deskribí i manera e bepaling pa momentonan di insidentenan ku bo ekonomia por kai, e deskripshonnan materieel den e Rijkswet ta mas mihó. Ja. Awor laat mi tòg añadí esaki. Sí. Awe e situacion ta diferente tempo di e laft. Aruba tin surplus, Aruba tin un economia vibrante. Nos ta hopi miho para financieramente. Tur locual señor Eman ta bisa cu ta bay haci awo, berdad Aruba despues di covid a rebound y Aruba ta impresiona hasta IMF cu su solidez financiero dje pa futuro. Pakiko no a negoshá mihó kondishonnan? Esei tambe tabata un di e argumentonan. Esaki ta e bon kondishonnan ku a logra pasobra un di e temanan di mas importante pa lokual bo por tin un preokupashon pa un supervishon ta e momento, bo no tin preokupashon ku e supervishon na momento ku tur kos ta bai bon, bo por logra bo normanan. E preokupashon ku supervishon mester ta na momento ku bo tin un krisis economico cu ta conta pa bo so. Wak, si bo tin un covid, e ta conta pa mundo henter, tin comprension. So nan tambe ta pasando den na economia tambe ta Esei, pero esei ta tempo di LAFT, ha? Sí, sí, esei mi ta explica, pero Awe nos ta otro. Awe nos ta miho para, no? Sí, pero Sí, sí. E diferencia, no? E diferencia. Esei tabata e pregunta. E tempo ya LAFT, pero awor aki Llegando, llegando na e, e, e parti aki, ta importante pa bo compara e dosnan aki ku bo ta bisa, bo por a haña algo mas miho. I ei ta unda mi ke bai. Bo, nos a haña algo mas miho den e sentido ku E momento ku tin un dip den bo ekonomia, den e laft no tin nada ku ta yuda pa bo por catch up na e momentonan ei ku un spasio finansiero ku bo tin pa injektá, pasobra bo ta keda mará na e normanan. Den e kaso di e Rijkswet tin poni klaramente ku tin un kaminda ku bo ta kana pa bo por sali for di e normanan pa bo inyekta plaka den bo ekonomia pa rekuperá. Esei ta algo fundamental di hopi importansia ku tin den Rijkswet ku no tin den e laf ku ami ta haña hopi esensial ke men i pa lokual ta trata e parti finansiero ekonómiko na momento ku nos a haña e laft na 2005 nos tabata tin menos debe ku nos tin awe. Nos debe na e momentonan aki ku e nuebe shen miyon florin ku nos a fia di covid ta un debe di setenta por siento. Dus nos nos tin mas debe awe ku nos a tin. Pa klaridat riba e tema ei un rato. Pa nos ta importante pa mira kon nos por kita e nuebe shen miyon ei. E ora ei si nos por bai yega por ta na un situashon ku nos a logra e sinkuenta por siento dentro di di añanan ku sta stipulá tambe ku nos por bai bèk na mesa tambe ku renegoshá sierto partinan ku Hulanda. Pero un biaha mas e realidat di mundu, e realidat di Reino ta ku tin na e momentonan aki akuerdonan internashonal, akuerdonan dentro di Europa, akuerdonan global ku temanan pa lokual ta trata ku por influensiá finansas públiko, por afektá kon e ekonomianan di paisnan ta interrelatá, ta hasi akuerdonan ariba temanan ku ántes no tabatin ningun akuerdo riba dje. Esei ta parti di e realidat internashonal i kualker hende ku sigui un poko ku mas profundisashon e temanan aki sa ku un rating agency awendia ta midi bo na e governance structure ku bo tin pasobra esei ta parti di lokual pa nan ta hopi importante ku tin un supervishon ku ora ku nan bisa esnan ku ta bai fia bo sèn ku no solamente bo presupuesto na e momentonan ki por ta na òrdu pero ku tin un struktura ku ta bai vigilá ku e ta keda na òrdu i esei ta e realidat dentro di kual nos ta traha awe ku ta un otro realidat ku binti trinta aña pasá. Nos ta tuma un break aki rato nos ta bek ku Premier Eman awe den entrevista di dia tema Rijkswet Hoffa. Busca bo Banco di Caribe tin account Pone bo placa move cu bo tin account Cu mi Banco di Caribe tin account Ami mes por shop y paga online Exclusivamente pa e hobennan Yeah, yeah. Di 12 aña pa 17 aña Yeah, yeah. Usa bo cuenta pa bo tap, tip, swipe Yeah, yeah. Y paga online Maneha bo placa for di trempan Check it out at bancodicaribe.com Banco di Caribe tin account Bo placa, bo libertad. Limpiesa ta un nesesidat i prioridat. P'esei ta mihó ku su maneho i servisio ta den man di ekspertonan. Sea pa kas, ofisina, tienda, hotel, restaurant, kafé, parke, laboratorio i hopi mas, nos tin e tim di trahadónan i plan kon pa ehekutá e mihó trabou di limpiesa pa bo. Nos produktonan ta di kalidat lokal i internashonal, adekuado pa nos medio ambiente. Paketenan di limpiesa ta inkluí konseho pa limpiesa, quick and easy green cleaning, pressure wash, limpiesa despues di konstrukshon, limpiesa di kushina i baño, sanitizing despues di evento, deep cleaning. Nos tin ekspertonan pa remové, pega i laba tapijt. Pa mas informashon por yama nos libremente na 588 20 shete shete òf 588 43 setenta. Nos ofisina ta lokalisá den Emmastraat 17, Oranjestad. Tuma kontakto awe mes i konosé nan trabou i kalidat. Cleaning Geeks Services. Pa nos tur ban celebra, fin di aña ta cerca, den ambiente familiar, nos ta fiesta sin igual. Cu e pannan saludabel, fresco y delicioso, ay esta sabroso. Eat fresh at Subway, eat fresh at Subway, eat fresh at Subway, hey! Subway, e restaurant preferi di un y tur y esun di mas espacioso, ta desea henter pueblo di Aruba Feliz Dianan di Fiesta! Mi tambe ta sin trabou, mi tin tur mi papelnan y mi kier traha. Ami ta buscando hende, mi tin oportunidad pa trabou. No pensa mas. Sea bo ta buskando un trabou òf bo ta ofresé oportunidatnan pa trabou, bishitá careerportalaruba.com. Aki kompania i institushonnan ku mester di trahadó por ofresé nan vakaturanan ku deskripshon di kualifikashon. Tur persona ku ta buskando trabou por bishitá careerportalaruba.com pa rondia e empleo ku nan ta sinti nan mes kualifiká p'e. I mester paga? No, tur servisio ta kompletamente grátis. Bishitá awe mes Career Portal Aruba i konektá ku bo futuro. Nos ta bai na, oh, wow, ta hopi pregunta tin pa Premier Eman prome ku nos release di un reunion aki rato. Un di e preguntanan ku a drenta mi ta priminti oyentenan mi ta trata di pasa tur, pero um, obviamente esaki no ta bai logra, pero nos ta bai na e prome. Uno, Aruba por uni i exigí trato igual ku Kòrsou a haya na dies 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 i Sint Maarten i a haya kwijtschelding di schelding di tur debe inhumano di e pandemia ku Aruba mester a inkurí awo. Esei ta un di e temanan importante ku nos ta utilisá den e argumento pa e nuebe shen miyon florin di debe ku Aruba tin ku covid pa esei wòrdu transferí den un forma di un fondo di invershon pa Aruba. Mi ta kere ku si bo evaluá e kuarenta aña di Staatsaparte, na momento ku Aruba a haña su Staatsaparte, nos tabata den un posishon ainda mas difísil ku Kòrsou i Sint Maarten. Nos refineria a kaba di sera i tòg nos a drenta ku kabes na laira den un Staatsaparte, nos a introdusí un propio moneda, hopi a pensa ku esaki lo no tabata eksitoso, arubianonan a bai i a kambia nan florin antiyano pa un florin arubiano, a sostené e lucha, e direkshon ku pais Aruba por karga i desaroyá su mes i lamentablemente ora bo mira e historia aki bo ta wak ku un sierto momento ora Kòrsou ku Sint Maarten a haña nan Staatsaparte tabata tin un manera un tipo di handuitreiking di Hulanda kaminda ku a pone ku a duna un kwijtschelding pa kuater milyard florin i Aruba nunka haña esei. Pa nos, nos no bai buska un kwijtschelding di kuater milyard florin tampoko, nos a bai i esei ta lokual mi a hasi na binti binti tres, mi a bai Hulanda for di oposishon i mi a entrega un nota na partidonan politico importante na Hulanda pa pidi pa e nuebe shen miyon florin ku nos debe Hulanda ku tur e aflossing, ke nos no ta laba man tampoko i bisa ku nos no ta tene kuenta ku nos tin un aflossing di un debe, no mas ku nos no kier pa e aflossingnan aki ku ta kore den sinkuenta miyon pa aña bai den statskas di Hulanda, nos kier pa e bai den un fondo di invershon pa nos por invertí. Tur pais chikito, small island development state, hopi bes nan ta bisa ta pa via di mal gobernashon e islanan no tin un bon karetera of no tin bon skol, no tin bon hospital, absolutamente no ta bèrdat. Semper por tin bon gobernashon, menos bon gobernashon. Echo ta ku un small island development state su entradanan hopi bes ta net sufisiente pa pa por cubri su operational cost, ke men e gastonan coriente ke tin y e tiki cu ta resta pa haci inversion den infrastructura, pa locual ta trata edificionan, monumentonan, hospital, aeropuerto, etcetera, tur tin bes ta keda atras den tur isla chikito pasobra cu simplemente nan presupuesto no ta alcansa e fondonan nesesario pa invershon. P'esei hopi biaha tin fondonan internashonal òf por ehèmpel den Union Europeo bo tin fondonan speshal kaminda por ehèmpel islanan manera Madeira tin un desaroyo sumamente impreshonante i nos ta kere ku nos mester por yega un punto pa konvensé Hulanda ku e nuebe shen mion aki mester wòrdu konvertí den un investeringsfonds. Mi a bisa den parlamento i mi bisa mas kaminda mi ta spera ku den E periodo di tres aki ku nos Tata Todopoderoso a a duna mi e oportunidat pa bin bek i hasi un trabou pa nos pais, ku esaki por ta un parti di e legado ku ta laga atras kaminda ku Aruba ta haña un fondo di invershon pa e siguiente dies, binti añanan. Siguiente pregunta di oyentenan, Bon dia Aldrich, profesornan na Hulanda a bisa ku. E lei aki ta kontra konstitushon. Loke Elzinga kier men ta ku parlamento ta wòrdu gesidelined, pasobra e ta bisa ku ora parlamento hasi kambio di lei òf introdusí un lei nobo, gobièrnu no mag di ehekutá esaki. Esaki ta kontra konstitushon. Bo ta kompartí e punto ei? No, absolutamente. En locual ta worde geregeld den e ley aki ta mescos cu ta worde geregeld den e LAFT. Ya caba nos a yega na un acuerdo cu Hulanda den e ley nacional cu pa locual ta trata normanan di bo presupuesto cu esakinan mester cumpli cu un cierto cantidad di reglanan manera cu stipula den e landsverordening momento aki y lo worde stipula den e rijkswet y si bo no cumpli cu esey bo por haya un instruccion pa bo corigi bo presupuesto y esey ta algo cu prome cu e LAFT tabata algo puro nacional cu Hulanda no tin nada di bisa ariba dje y despues di e LAFT a bira algo cu nos a comparti cu Hulanda tin un cierto momento tin un poder di duna un instruccion pa bo korigí bo presupuesto, pone bèk na nivel di e normanan. I manera mi a splika Aldrich awor, esei ta algu ku bo por ta preokupá kunele pasobra si bo pais konosé un krísis ekonómiko i bo no tin espasio finansiero pa inyektá pasobra bo tin ku keda dentro di e normanan, esei ta algu ku semper mi tabata preokupá pa lokual ta trata un toezicht mará na normanan. Danki Dios ku na e momento aki den e Rijkswet ta bai tin un reconocimento ku si tin algo pasa ku bo ekonomia ku bo por bai back to the drawing boards i bisa e normanan mester wòrdu poni un banda un rato pasobra bo tin ku inyekta finansieramente Tin un den e exit pais. clause. Tin un exit clause tanto pa e momento ku bo alkansa e e 50% di bo schuldpositie etcetera pa bo sali full for di Rijkswet pero tin exit clauses nan tambe incidental ku un momento ku algo por pasa ku bo ekonomia ku bo tin ku desviá di e normanan lokual no tin asina bon reglá den e laf ku bo por desviá di e norma. Esei ta e e tema mas prinsipal pa ora bo evaluá si algo ku tabata pure landsaangelegenheid ku nos tabatin outonomia total den djele ku Hulanda no tabatin nada di bisa si bo tabata ke tin un deficit di di grandisimo bo por tabatin bo deficit Promé ku laft esei tabata posibel, despues di laft esei no tabata posibel mas i esei ta e momento ku por ehèmpel loke profèsor Elsinga ta bisa ku bo a kohe algu ku tabata bo tabata totalmente outónomo den dje bo a hasi Reino parti di djele i esei tabata e momento no djawo di e Rijkswet pero ya kaba di e momento di e laft. Papiando di e laft, mi hay un pregunta riba esaki un tiki spesífiko. Aldrich bon dia, ta duidelijk ku e laft tambe ta robes. I RVA a indiká esei tambe. Es desir, e miembronan di parlamento Chong i Thijssen no tabata robes ora nan a hasi kambio. Hulanda a rabia, pero meskos ku den LAFT ta fout, bo no mester sigui ku e mesun fout den Rijkswet. Esei ta parti di un opinion naturalmente, no? Den e dianan aki ku nos ta diskutí e temanan aki, hopi biaha ta importante pa bo mira ku bo ta biba den un realidat i e parti di e realidat ei ta ku bo ta den un reino i den e reino aki tin akuerdonan ku a wòrdu hasí i den e sentido ei e bestuurlijk akkoord tabata un akuerdo ku a wòrdu hasí i pa nos bai en kontra di esaki lo krea un polémika sumamente grandi miéntras ku den e laft kaba tabata reglá ku nos ta atené nos mes na normanan i ku dentro di e konteksto di atené bo mes na normanan tin tambe un posishon pa lokual ta trata gobièrnu di Reino ku si bo no atené bo mes por duna bo un instrukshon pa bo korigí bo presupuesto. Lógikamente den e parti aki e parti ku mi kier enfatisá atrobe Ta e momentonan di eksepshon. Eseinan ta konta. Ora bo por kumpli ku e normanan no tin nada robes pa bo wòrdu midí na dje. Si bo ta wòrdu midí dor di dor di Rijksminister, bo ta wòrdu midí na dje dor di Fitch òf di Standard and Poor's, pasobra bo por surpasá bo presupuesto na bo gusto, pasobra bo tin outonomia, pero ora bo subi merkado finansiero bo ta bai haña e supervishon, pasobra e ora ei bo interes ta wòrdu subí di tres, kuater por siento pa seis por siento pasobra bo no ta atené bo mes. Ke men e outonomia tambe. No ta un autonomia total, pasobra bo ta wòrdu midí kontinuamente den e mundu internashonal aki pa lokual ta trata normanan di presupuesto. Lokual pa nos ta importante ta ku tin dentro di e Rijkswet aki e parti kaminda ku si bo tin ku desviá pa motibu di un insidente ku e spasio ei ta wòrdu duná den Rijkswet i no ta tinele den e Landsverordening. Tin un penúltimo pregunta, penúltimo, Consensus Rijkswet ta consensus di paisnan den Reino, no consensus di miembronan di Parlamento i gremionan di Aruba. E paisnan den Reino ta wòrdu representá pa nan gobièrnu i nan parlamento i p'esei e parti di gobièrnu tabata ta e proseso ku a firma e bestuurlijk akkoord, a kana e kaminda ku e lei a bin kla, el a bai Rijksministerraad, awor ta bai e parlamentonan. E parlamentonan finalmente disidi. Aki na Aruba. Dus, señor Eman ta buskando e consensus na Aruba. Si, si bo, si parlamento di Aruba bisa ke no di akuerdo, e lei aki no ta pasa. Ja, oké. Dus e, e, e parti di parlamento algo ku hopi bia ta wòrdu bisá tambe, ku parlamento a wòrdu pasá tampoko no ta korekto. E parti ku gobièrnu a kana ta parti di responsabilidat di gobièrnu, siguiendo riba e bestuurlijk akkoord a terminá ku e konsepto i e konsepto awo tin ku kana den e parlamentonan i e parlamentonan tin e desishon final. No ta e shen sikuenta miembro di parlamento di Hulanda so, si parlamento di Aruba bisa no tin sosten p'e, e no ta bai dor. Lógicamente ku su konsekuensia, ku su turbulensia i i lokual nos no ta konsehá parlamento, lógicamente unda por hasi kualke kambio, naturalmente parlamentonan tin nan derechonan i nos lo sigui di serka i den kontakto tambe ku parlamento riba esaki. E ultimo pregunta i e premier Eman mes por wou ta ku e oyente ta mand'é ku yen di uitroepteken, kòrá i vraagteken. Oké, mi ta lese pa premier Eman. Bon dia, pakiko no aseptá un debate ku eks premier señora Evelyn Wever-Croes riba e tema aki? Pasobra e debate no sirbi den parlamento i mi ta kere. Un debate na telebishon, den un media. Si, mi ta kere ku nos a pasa ocho aña den parlamento ta batayando ku e gobièrnu ku a sali i pa nos nos a mira un momento ku a duna e oportunidat pa bin ku un debate ku no ta den periodo di elekshon. Mi ta kere ku algo mas importante ku e debate aki ta Uno, e diskushon ku nos ta hibando den parlamento, pero banda di esaki mi ta mira un un situashon, ya, no ta ami komo mi ta un lider polítiko oponente, pero mi a siña hopi si di diferente momentonan ku pueblo duna bo un mensahe komo lider polítiko òf komo partido ku un rato e komunidat ta bisa bo sa hala un banda ba goberná. Na final nos no ta satisfecho y mester tin un momento di reflexion, un momento di renovacion, revitalisacion di ideanan, cu algo cu semper nos a haci. Na 2001 a drenta nobo nobo den politica, avp a haña un mensahe hopi fuerte di e comunidad. Mi ta corda nos a drenta den un periodo, nos a hasta skibié tras riba nos muraya, scucha, pensa y trece cambio. Esei ta e humildad cu cual bo tin Tòg ku respondé ora pueblo manda bo un mensahe. I mi ta kere ku señora Evelyn Wever Croes ku henter e partido mep aparentemente no kapta ku e pueblo aki a sinti su mes sumamente defraudá, desilushoná, abandoná pa e ocho añanan di gobernashon kaminda ku a ranka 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 di e pueblo aki a laga un pobresa inkreibel atras. Aldi mi por invitá bo pa bai tur djaweps ku mi barionan pa bo mira e abandono e praktikamente si bo mira plakanan ku a wòrdu utilisá i den e politika ku ta bai bin mi ta sigur e e lunanan ku ta bin aki e diskushonnan e rapòrtnan ku ta bai sali di unda miyones i miyones i miyones a bai den un direkshon atrobe mientras ku e pueblo aki a konosé un BBO di tres pa seis pa shete por siento, BBO na frontera i a kousa un. miseria den e pais aki. Mi ta kere un gobierno ku haña e mensahe aki, ku e miseria aki no ta wòrdu apresiá, e forma kon a privilegiá amigo i famianan, miéntras ku no por a perkurá pa monumentonan di e pais aki, no por a perkurá pa nos penshonadonan tin un un entrada husto den e pais aki. Pa esnan ku ta traha den e sektor di turismo, ku nan salario mínimo no ta yegando, nan tin ku traha dos trabou, bo no por a perkurá pa esaki, bo a biba un bida di luho, un bida bisa distansiá di e pueblo aki, no sa kiko nan ta pasa aden, anto e ora ei e debate mester ta ku bo konsenshi i tuma e tempu un rato pa reflekshoná, momentonan pa diskushonnan polítiko, debatenan, elekshon, etc. Tuma un tempu un rato, mustra un tiki humildes, trèk bo mes un tiki dentro di bo mes pensamentu, organisá den bo partido algun momentonan di reflekshon, algun halanan sientífiko, delineá puntonan nobo pa futuro, pero e tipo di polítika aki, pero ya. Pa awor aki no te no debate. E debate ta kontinuá. E ta kontinuá den polítika, e ta kontinuá den parlamento, e ta kontinuá den medionan di komunikashon. Unda ku ta e debate ta kontinuá. Mi ta sinta aki na ta parti di un debate, pero mi ta kere ku un un señora ku a laga lokual el a laga atras no por kere ku nos ta bai duna e merito di por ta sintá na un mesa manera ku nada no a pasa na e pais aki. Bo a desgrasiá e pais aki, bo a ranka te bou di e weso di e siudadanonan di e pais aki. Ta momento pa bo bai reflekshoná, pensa lokual bo a laga atras den e pais aki, kultivá ideanan nobo si tin esei, pero Ade hendenan ku a biba di kolektá belasting, mi ta kere nos Beibel ta yen di kolektornan di belasting, ku bo mente ta kolektá belasting unda bo por ranka, ranka, ranka di un pueblo, pero nunka pensa kon bo por tradusí esaki den un realidat mas hustu pa e komunidat aki. Sigur, sigur tin ku utilisá nan tempu un rato pa un reflekshon profundo pa nos por yega na partidonan grandi ku tin ideanan konstruktivo e pais aki. Uno por ta mas na e banda aki ku e banda ei, pero e tipo di diskushonnan aki unda bo mes a firma i awe bo no sa nada ku bo a firma, mi ta kere ami no por duna merito na un tipo di politika asina. Tabata Premier Heyman huntu ku nos awe den entrevista di dia riba e tema Rijkswet Hoffa. Nos tin un par di sekonda mas, ultimo palabra. Pa nos ta importante pa nos komunidat keda ekspresá su mes den e barionan kaminda nos ta bishitá. Nos por a bai ayera Na e bario di Noord kaminda nos a habri un muziekschooltje pasobra e bario ta pidi nos algo otro. Nos ta bezig ku renobashon di bario na Mabon, nos ta kuminsando na Bushiri, nos ta kuminsando na Duvei. Esaki ta e mensahenan ku nos komunidat ta kompartí ku nos i nos ta ei pa skucha nan pasobra nos a pone ku e kompromiso ku nos tin ta pa e bon komun, pa sirbi henter e pais aki, no un grupito, pa sirbi e bon komun di e komunidat aki i pa nos kumpli ku esaki ta duna nos un satisfakshon i un sentido di kompromiso hopi importante. Tabata Premier Eman huntu ku nos awe den entrevista di dia.